Hello once again, apni khan sob ke moi la YouTube channel te welcome kuri ase. Aji bi moi ekta very important ekta kotha loi kena ahi kena ase. Ami khan sob bi growth hobole mon, ami khan age barhibole mon, hoile bi ami khan la jiban te bishi control kuribo laga bishi thake. So moi apni khan logote aji pasta M na, ami khan ABCD pura time te M ahe na, etu pasta M tu ami khan control kuribo lage koi kena etu la kotha te apni khan logote ahi kena ase. Moi encourage kuribole mon ase apni khan ke, etu video through pra apni khan bless hobo koi kena. Kile mane ami khan sob ke bi growth lage. So if you control these five things na, etu pasta kotha ke apni control kuri rakhise koile, apni la jiban te apni age barhibole bishi chance ase. Etu ki ase koile to, number one te ki ase koile, control your mouth. Five M te sabse pehla wala M to hoile ki ase koile, apni laga mukh. Control your mouth. Apni la mukh ke apni control kurise koile, apni la mukh pura apni Christian hoi kena biswas la kotha ulai na, biswas na thaka nisina kotha ulai. Apni khali problem laga kotha kore na, problem ke solve kura la kotha kore. Apni la mukh pura manu ke curse dia la kotha kore na, apni la mukh pura apni blessings dia la kotha kore. Apni nijor upor te bi blessing kore na, curse dia. Moi to moi la kismat te nai, moi la luck te nai. Apni luck ke believe kore na, Isor laga promise ke believe kore. Bible te koi ase, Jisu ke biswas kuribi, na? Aru number two te, number two M tu ki ase koile to, apni laga mind. De, ami khan laga mind tu hoile to control kuribo lage. Ami khan dunia bhor laga knowledge khan ki ki sai thakibo mobile te, TV te, bahar bira time te, aru dimag pura kheli thakibo. Unnecessary, misa misi la kotha khan bishi kheli thakibo. Apni laga dimag te apni control kura nai koile, aru apni la dimag te apni Isor la kotha tu rakha nai koile, apni ki hobo koile to, apni ami khan la dimag tu polluted hoi jabo, biya hoi jabo, aru dimag pura apni ke ghomon hobole dibo, nohoile ba apni ke age barhibole nadibo. So apni ki bhabna kuri ase, that's very important. Apni la dimag te ki bhabna kuri ase, bishi jaruri ase de. Apni la bhabna tu hoile bhal hobo lage. Apni aru ami khan la bhabna tu bhal hobo lage. Kile mane ami khan la dimag pura he ami khan decision tu loi. Ami khan la dimag pura he ami khan reason kore na. Matlab ki ase, meaning ki ase, etu la keneka ase koi kena bujibole kosis kore. Aru number three M tu ki ase koile, your mood. Ami khan Christian manu khan tu hoile mood hisab te ami khan na birai de. Ami khan tu hoile tu biswas te birai. Mood bhal thakile to kuribo, mood beya thaka nai koile, beya thakile to nakuribo. Na, mood hisab te ami khan ki kore, ami khan cholibole bisarise koile to ketia bi nohobo. Ami khan mood pura ami khan ke lead nakuribo lage. Jodi apni la mood kharab ase koile, apni ketia bi age barhibole naparibo. So number three M tu control your mood. Apni la mood tu keneka ase? MOOD, mood na, apni la mood tu keneka ase? Number four M tu ki ase koile to your manner. Manner is very important. Ami khan, there is a saying, if money is lost, something is lost. If character is lost, everything is lost. So moi apni khan ke encourage kuribole mon thaka tu hoile to, charta M te your manner. Apni la manner keneka ase? Apni keneka behavior kore towards your fellow believers? Apni la believers khan logote, apni laga dushman logote, apni nohoile ba apni ke hingsa kura na, apni ke sabole mon ja na thaka manu khan logote bi apni keneka apni la manners dikhai? Apni aru ami khan ke Bible te koi ase, Matthew 5 te Jesus pura koi ase that you are the light of the world. Ami khan tu prithibi laga pohor ase koise. Ami khan la manner besi important ase. Poisa jaile to aru kamabo paribo. Hoile manner khotom hoise koile to kamabole to besi dukh pai de. Apni la ek bar apni la ijjat jaise koile to, etu ijjat to kamabole besi digdar ase. Etu karne apni la manner besi important ase as a Christian. Aru number five M tu ki ase koile your money. Poisa na thaka time te poisa bisaribole kore, poisa thaka time te to ki kore koile to poisa keneka cholabo lage najane. So apni la money ke apni control kuribo lage. Money pura apni ke nohoi. Bible te money tu hoile koise, poisa koise koile to besi bhag te Isor kam kura manu khan to, Isor jana manu khan to poisa laga piche te na birabo lage koi. Oi, ami khan poisa la piche te na birabo. Ami khan poisa ke bisari na jabo. Hoile bi ami khan poisa to control kuribo lage. Bible te, "Money is the root of evil" koa nai. "The love of money is the root of evil" koi kena ase de. Poisa ke morom kora he Satan laga sob kisim laga jar ase koise, root ase koise. To apni poisa ke control kuribo lage. Christian economic na, etu ami khan economics pora time te, right, college te economics subject khan thake na. To ami khan math, science kile sikhe? Etu ami khan minus, plus, divide, etu khan kuribole nimite. Ami khan class te to sikhe. To apni lo jitia poisa thake, apni to control kuribi. I have seen very young people na, moi to hoile to, ki koi koile to, moi to salary nai, etu nai. Hoile bi takhan restaurant te jabo pare, ephale jabo. Jitia church te dibo laga hoi jai, 5 taka, 10 taka, Na, hoi, ajikali to kunba to di ase, kama kina thik di ase. Hoile bi apni laga kamai to very important. Apni laga pocket money bishi important. Etu ke manage kuribi. Na, moi dada la ekta bacha ase, tai pura huni thakise ki tai ke dia laga poisa khan to chutu ase tai, 5-6 years la ase. Tai box te rakhi rakhi kina nearly 700-800 jama kuri na tai pura nijor laga poisa te last year te Christmas laga juta kinise koise. To etu keneka sikise koile to tai laga baba ama para didi khan para etu poisa jama kuribi de koi kina tai ke sikhaise. So etu nisina hai ami khan bi poisa to manage kuribole janibo lage. Right? Ami khan poisa manage kuribole najana karne ami khan bishi bhag dukh pai jai to. Etu karne Bible te ki koi ase koile to James chapter te ami khan saise koile, moi apni khan ke etu Bible verse dibo, James chapter 1 te 4 te ami khan porise koile ki pai koile to, tate ena likhi kina ase, "But let patience have its perfect work, that you may be perfect and complete, lacking nothing," koise. Apuni patient thaki kina, right? Ekdam control te thaki kina, discipline thaki kina, apuni jabo lage, ami khan jabo lage, ami khan perfect hobole nimite, right? Complete hobole nimite, ekku lacking nohobole nimite, ekku kamjori nohobole nimite, napuncha laga nohobole nimite. To moi apni khan ke encourage kuribole mon ase. This 5M, etu 5M te apni laga mukh ase, apni laga mind ase, apni laga mood ase, apni laga manners khan ase, aru apni laga poisa ase. Etu ke control kurise koile, I believe apni ami khan age para najabo. Isor para, etu kotha through para, etu encouragement through para, etu video through para bless hobole dibi. Aru apni khan bi share kuri dibi etu video de. Praise the Lord.